agang-aga ng Diyos sa rival doon, patugtog mo, hands up, and then hold up. Anyway, good morning po sa boss ng mga parantabay kan morning hirit sa Radio DZGB. Ngunyan na ano pala ngunyan Biyernes 13, Friday the 13th pa lang. Saan na naman ang pista ngunyan? Saan? May pista na ngunyan? May listahan ka man gayod? Saan? Sa Buyuan? Paman. Pitsa 20 pa duman. Otro Biyernes. Ay, duman, kakagulpi kita. Kakagulpi kita duman. Ato na ata. May gapod tulos. Hello? Ano na naman sa imo agang-aga ng Diyos? Ano? Wala daw ang boses ko. Dangugana, Ano lamang? Ano lamang? Bago na bang yan direct? Bagong ligaspi? Bago na style mo yan kung maaraman mo ang pista. Ano? I-google mo. Kaya ko, yaw na sa Google? I-google mo. Ang masimbag sa mo, Amerikana. Ayo. Balo Sige daw, baloon ko daw. Ginibo mo na yan? Where's the fiesta today in the Philippines? Kagmo, i-google mo. Matibay ka mo talaga. I-voice mo na lang. High-tech ang cellphone mo? May ano? High-tech, may microphone. I-google mo, voice. Iyo, bisa na. Baloon ko? Where's the fiesta today in the Philippines? Iyo, baloon ko. Ano masimbag? Oo. I don't care. Ayo, pwede. Kapitan! Kapitan na ano? Huwag mo, Musip. Pag narin daw kita nag-uurong ni Sir Nelson. Nelson? Sir Nelson, amigo ta. Ngata? Huwag mo, pag narin doon ka mundo Ngata na, ano na kaugma mo? Niringay ka mo pareho kulang-kulang. Ikaw man sana. Ikaw man sana gayod. Nagdawag sa doon si Sir Nelson. Sige, good morning, Tabi, good morning. Matuparan mo naman dyan si Diol. Ika nga yung talaga. Para good time mo naman ngayon si Direk. Ayo. Bata ngayon si Direk. Idol ko Oo. No. Si Bachi? Yan, idolong ka. Dahil mo parang gulpiyo si Direk. Na-hurt niya ang feelings ko. Iyo. Grabe ang pagsulog si mo. Siyempre, amigo ko yan. Oo na. Ano mo excited akong maray? Oo. Pag ibinalik na so dating hardin kan panahon. Dating ano? So piyapot na ba itong hardin? Pinapinyaran na park? Hindi mo na maibaylag ito. Di tsura ngun yan. Nga na, paril na baga. Kahit kan panahon, puro iyan awot. At ang ibabalik sa dati. Gagabaon gila yun iyan? Ha? Gagabaon? Nagtarap ba ganun ikaw? Iyo. May yaon sa Endopig tarap sa DZGB. Di ko na nalingawang ko. Naon mo itong panamahaki kita. So, diyan kita nagkakarawat, diyan kita nagkuburadol. May swing dyan, may siso. May siso, may simi, may siyo. May slide. Tapos may, makahoy. So, naon mo ito so kahoy na piyaputan atot-atot. Yan. Yan. Kaya ito, direct, naon naman ko. Dahil na ito pwede dyan ibalik. Atot-atot, pag rinunot mo yan, hindi siya na kung magburalagan ng mga tao. Ito pa daw, yung mga kami ko mga parakawan sa park. Pag may pasinisini baga, sa pasinisini, ang gigil mo, minapasak kami kaya atot-atot. Atot na naman nga si Edwin. So, gibo mo. Atot naman nga si Edwin. Kaya amigo, bako sa pagkaraw. At least pa nagurang na kita, mawala makita sa kinaabahan. Mafil tagaway, so kasi naman ba ang piyapon tayo itong hardin? Iyo. Kaya, yan ako magmaho. Magkaroon man kita, nakabalik sa dating hardin. Iyo. Pero natagal seryoso. Day man. Kaya ito, nag-iskwela ba ako sa bagong bayan? Diyan kami minatarambay ka to bago mag-alas 12. Pag buminagting na so simbaki alas 12, ang paboro ko pa uli. Iyo. Maski alas 5, pag suminit, nagsirina na dyan, uruli arayan, pag uli mo, pag di ka pa sa araw nindo, madiklom na.
Ang buro magkakay, sigurado na. Bila kay Donaldo mga ito, pag alas 6 baga, so ba, Angelos, purunduan ang mga jeep, purunduan ang mga auto. Iyo. O yan, dahil naman, Tama yan. Dahil naman pigisunod nila. sirena mga ito, so, maatungan lang dyan sa may capital, so, sirena pag alas 12, alauna, alas 7, alas 5. O, apat lang, ibaralik dapat ito. Aberdaw. Okay na, kung Yeah. mag-pista ka ngon yan, mag-iingat ka, may iniyong ka sa mga taba-taba. Dahil naman nagkikipista. Bata madalagan ng kapitan, Sain. sabi mo baga, babalo ka magdalagan yan sa Dahil barangay mo. magsabi ka yan. Ang tip siya mo ni Sir Nelson, i-share mo madas yung retirement mo makuha mo. O, pwede. Ayaw. Sige na. Good morning. Direk, mabuhay ka. Okay, sige. Ang kandidato sa barangay Ninda na makatao. Sige na, tao yung kestang belis pag-iriba. Brother Dan Orense, out! Aga ng Diyos ko na ano sa mo. Good morning kay amigong Bart Boyer Guerrero Moyo dyan sa Kamalig. Good morning, amigo. Dito kita nag-irelingan. Okay, sige. Aramon tara ang bungkaras kan mga istorya. Ali dyan sa luwas. Alas 4:50 kasubago, naka-standby na ini. Dahil pa nag-sign on si Ronald, naka-standby na. Matindi ini. Nasa daw ito na tabunon ining aki na ini. Oh. Nasa linya si LBB. LBB, good morning. Salamat, Abi, Kap. Aray na aga. Kaptol. Kaptol. Mm. Kaptol ang ano mo. Kaptol nga ni ang ano mo. Ang nga rin. Sabi mo baga, Kaptol. O kaptol sana ang paghanga ko sa imo. Bako na pala solusi mo. Sige, ano namang? Roger Tabi, Derek Edwin, tranquilo man, ana pasi orden kung police blatter ka na PNP Ligaspi, an babasaran. Mientras tanto direct sa mga dagdag pang preskong impormasyon, biriyo ng guminibo ni sarong Operation Plan o Oplan Bicol Shield ang Philippine National Police o PNP Region 5 sa paghadid na tiba at no gamiton kan mga makawalang grupo an emosyon kan mga manlain-lain tabi direct na sektor sa paghiro protesta kan mga ini dahil sa pagluwas kan magiging presidente na si Bongbong Marcos. Ini ana kinumpirmar sa DZGB News ni PNP Region 5 spokesperson Police Major Malu Kalubakib na ini ana naging kasuguan ni Police Regional Office Number 5 Regional Director Police Brigadier General Mario Reyes na magkondukta nin siring na bagay tangani na makagibo ni na mga counter security measures tangani ng mabantayan ng God asin ma-monitor ang mga manlain-lain na mga hiro protesta, mga mass action study Direk Edwin tangani ng mamantinir ang pasi orden sa rehiyon. Ini sigun kaya Kalubakib tangani ng ma-enforce o kaya maipa-implementar tulos ana lay tangani ng mapreventaran an ano man na klase nin krimen sa paagi kan pag-establisher kining Operation Plan Bicol Shield. Ini tangani naman tabi direct na magkaigwaman inisyatibo an kapulisan na mapahiling sa publiko na sinda nakaredy sa ano man na mga pagdidisturbo o kaya ano man na mga pangyayari tangani ng padagos na mamantinir ang pasyor din pagkatapos ka na eleksyon ang mga personnel kan Bicol Shield na ini iyo ini so mga dating na i-deploy sa mga manlain-lain na mga polling places tabi direct asin ini inorganisar ni na platoon asin naka-preposition ini sa mga manlain-lain na mga police stations na i-dispatch sa mga identified assembly areas. Sigun kay Kalubakib, iyo ini ang kasuguan kanasambitan ng hepe asin sindaman nakikipagtauman ni na koordinasyon sa LTO, sa Highway Patrol Group, sa Armed Forces of the Philippines asin mga manlaylay na force multipliers tangani ng maging
tabang man sa inda. Asin sa ngunyan, ang kapulisan maski tapos na nga ni ang eleksyon, naka-full alert status inda. Kangani nang ma-intensify ang mga organization plans, mga programa, inisyatibo na mag-resolver sa ano man na mga problema sa seguridad. Nangangapudan man ang Police Regional Office number 5 Sigun Kalikilubakib na magkooperar ang publiko asin maski nangani magulog ang buot kan kadaklan dahil bagat dahil man nakaluwas o kaya naging numero duman sa naging automated election kay Vice President Leni Robredo na dapat daw ini pagibuhon na dahilan buda pagibuhon na ano man tabi direct na palusot kan kalaban kang gobyerno na mag-trigger ni lawlessness violation dahilan ta maraot ang siring na bagay asin pwedeng mag-ibo kayo nilakdang ang gobyerno na mas maghigpit pa sa mga masunod na aldaw. Iyan tabi Derek Edwin ang mga dagdag pang istorya alidigdi sa luwas. Ako po, Sel Baby. Mabalas namin luwan sa mga dagdag na istorya aliman dyan sa luwas. Yan. Okay. Sige. Good morning everyone. Sabi nga ni kan mga parantabay ta digdi sa Radio DZGB ngunyan. Nakatutok na sa tuyang programa kasubago pa. Okay? Sige, dugangan na istorya alid dyan sa luwas. Si Alar Mario may bitbit man na istorya. Al kamen. Yes, Director. Good morning. Tranquilo ang bulod. At least, naibabalik naman po niyan paluay-luay ang mga kaugmahan digdi sa mga hararayong barangay, partikan kultura. Dahil kalmado na ang COVID. Uso na naman po niyan, Director, digdi sa mga harayong barangay, ang mga Santa Cruzan, Pabayli, partikan mga kapiestahan, happy fiesta in advance, yan sa barangay Pawa sa Domingo. May listahan ka man kanal? Dipindi man sa nag-imbitar. Gusto mo yung may listahan ka kan mga pista? Kaya man ako naglilista kaan. Tito mo na sana. Tum na. Sa pizza 19, diktiman sa sitio San Jose, San Maslog, Sistaman baga. Dap-dap no rin ito. Pizza 30, katapusan ito. Nag-imbitar sa kayo mo si Ronald. Si Sai? Si Ronald. Dahil pa magkiabiso, daog so ano niya? Kandidato niya? Apektado kan pagdaog. Siyempre apektado yan. Yo. Anyway, may list. Sabi na, makita lista ni Lowen, sabi mo? Iyo. Dako lamang baga new box. Ano si Ronaldo? Ano da? Ano, maimbitar ka nun sa pista sendo? Silencio sunod na, silencio. Wala, mag-text na sana. Sige na, Director, kung na mapuputol na. Sige. Nauusuman ko niyan, tabi Director, sa mga baraylihan baga, kaya nabubuhayan naman dugo ang mga mahilig sa ikul-ikul. Lalo sa mga may edad naman, pwede naman pala taturo exercise ko niyan. Dapat. Kaya napigbabawal sa barayli. Dapat pirming mag-exercise. Sa mga may edad na, puwan exercise, buhay na naman ang baraylihan. Yan bang buhilo na sa mga Santa Cruz at Director, nagkakapir ang barangay, nahiling ko. May mga posesyon, kaya enjoy na ginaray sa mga aki sa kahoy-kahoy. Pagayan sa Santa Cruzan. Parte yan kan mga kultura o kan yung kultura natis ko niyan dahil kalmado na ang COVID sana do diretso na paluay-luay na naman na nabubuhay. Yan, Direktor, informasyon hali digdi sa Southern Area kan Legazpi, Alar Mario, DZGB. Mabalas sabi sa mga istorya man hali dyan sa luwas. Good morning palantabi kay amigong Bert Balde. Yan, marinaagan tabi sa imo amigo. Kay Mr. Aldin Revoltal, good morning po. Watching habang nagluluto.
And kay Ninfa Muhar Orpiana, good morning tabi, watching sa paagi kan sa tuyang DZGB News Online. Alright, sige! So, dara-diretso pagkatakan mga pangyayari sa tuyang kapalabotan. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Tabi Direk. Good morning sa mga paraantabay. Para sa dagdag pang mga bareta ngunya na pagkaga, daing takas sa kamot kan mga autoridad, ang suspect na binistong si Edwin Peralta, 49 anyos, tarong construction worker at residente kan Barangay Estanza, Legazpi City. Susog sa record kan daraga PNP, bandang alas 10:40 kasuod na pitsa 12 kaining Mayo, sa paagi ning sarong mandamiento de aresto na ipinaluwas ni Honorable Richie Reyes Rizala, presiding judge kan RTC Branch 8 Legazpi City, kan nakaagi pa nga Marso 31, 2022. Inaristar ang naunambit ng suspect sa Purok 3 Bagong Bayan, Daraga Albay dahilan sa kasong pagbalgar sa Section 6 kan RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Arestado ang suspect sa pinagsarong puwersa kan Tiwi Municipal Police Station asin Daraga PNP. Tangunyan, ang naunambit ng suspect ipig-turnover na sa kustudiya kan Tiwi Municipal Police Station para sa magkakanigo pang mga disposisyon. Yan tabi direct ang mga impormasyon. Joshua Bino, DZGB. Mabalas sabi Joshua sa mga dagdag man na istorya ali dyan sa imong area of responsibility. All right, 25 minutos na po makalampas ang alas 5 nin pagkaagarigdi sa Morning Hirit sa Radio DZGB ngunyan na Biyernes. Yan, sa pangaran po ni Henry M. Kita po unaan na nagirebe-iba digdi sa programang ini. Ayan, ha. Si Ronald Baldo Palan ang katuwang tadyan sa Lado Technical. And of course, luwas ang Megaforce Patrol. Good morning sa mga parantabay ta. Sa iba-ibang lugar na pigaabot kung sa tuyang broadcast. Dapat permission na kita maging safe. Tapos naman sa eleksyon. Yan, ha? Paghandaan ta naman ang iba pang mga aktibidades. Okay? May arestante naman kita sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kumusta dyan? Yes, salamat Director. Maray na aga sa mga parantabay. Puraberan sa tuyang informasyon. Paabotan tangunan Happy Fiesta. Sa duwang barangay digdi sa Banuaan kan Kamalig. Barangay Gapo sa lindong ni Kapitan Amino Sidal. May listahan ka man, Jim, kan pista? Ay man ako nagalista. Takong piga text. Dumigdi kang ita pista sa mo. Sindan may lista. Nabakantis. Tapos, Barangay Binandirahan sa lindong man ni Kapitan Moral. O di, bakantis so U-box mo dyan? U-box na ano? So motor mo, U-box? Bako na sa U-box? Saan? Sa styrofoam. Una ko, iko bag ang pahit. Sa likodan sa nakan motor. Pwede. Di okay na naman pala niya na maghapon. Sabi mo, baga manggad pa. No, yung baga. Oy, happy birthday na lang dyan sa Binandirahan. Happy birthday, happy fiesta. Happy fiesta sa Barangay Binandirahan. And this guys, araw kay ni o Jim, madumang ka sa Binandirahan sa Gapo. Aran orarane, Gapo ade. Gapo. Orarane yan. And this guys, ma-interview kay Kapitan. O dai, utong sa Barangay Binandirahan, memorabling maray kada pista. Ang DZGB sa pagi ni ni Kagawad Rodel Sala, dai nawawara duma. O di. So, kung matatandaan baga, taud-taud nga na-interview ko si Kagawad Rodel Sala. So, chapel duma. Ayaw pala, na narugado, rinapado ito baga kan bagyong Role. At so box na salming, duman si mahal na ina,
figura ng piginitan, nakanto sa kaaraman niya to. Pagkatapos, ibinarita niya to, piniture niya to sa programa sa DZGB. Nag taong akudir, na mapagibuhan siya ni Harong. Bako na mo niyan Harong. Ano na? Tunay ng simbahan, gulpio na tumar party tabi direktor. Taod-taod, may programa na naman. Sigon kay Kagawad Rodilio Sala, magduman ka ngayat, takasaroan di si GB sa pagi na mapakaray an chapel, ngunyan bako na chapel, saro na ining simbahan, nakulao na tabi. Ayos ano, yan ang taga dyan si Kagawad Rodi. Bako man taga dyan, siya naging tubo. Siya na interview ta. Iyo. Nagbuluntad na si Engineer Mier. Tad na maging engineer duman. May nagpadarang simento, kabilya. Ayos ani. So bali ngunyan, ngunyan talaga ama na simbahan diyan. Ang misa ngunyan, primero after kan pagka-raot ka yan. Today, last year sa Pristaman, wapa sana poste kabangakan suduman sa may imahin iyo natopan. Ngunyan solido na. Ayos na talaga. Ilingon ko nga ni taod-taod mga 9 may misa, may programa. Magduman ka, orood to na. Madali yun man sana ko. Madali yun man sana ko. Maagi ka sana duman. Oo. Nakapatos naman gayod. Man problema. Importante. Masungko ko lamang ta. Iyo. Saro baga ining bako best practice ini gunmuan. Iyo, tama. Iyan pig-apod na unity. Pagkasararo para sa mahal na Diyos. May naroon mong sa mga tao, igtatabangan ta niya, ko importante sumasusan ta, makuha yun na ito, na picture, sagod na, yun na yan, nangyari na. Okay, very good. Sige, salamat naman rin tabi sa mga nagtarabang dyan. Kay Kapitan Moral, Barangay Council, pagyawan ako duman, pag-una mo, taga-duman man sa nako. Nata? Pagparabugtak sa tarpulin baga duma. Tarpulin mo? Oo. Nata sa tarpulin mo nata, kandidato ka? Hindi, kung saro ka. DZGB? Oo, very good. DZGB? Iyo. Yan duman. Sige, nag-apot si Ronald. Salamat. Kung anong oras ka maduman, baka lamang pag-off na kayo niyo, makasabay lamang. Isa Si Ronald? Pwede ba? Daraan sa mobile. Iyo, pwede. Kami Nusidal, po. Marinaga tabi kap. Happy peace laman ka po. Okay. Mientras tanto tabi direktor sa mga dagdag niya tong bareta sarong para nakasalida matapos na mataklag si board member PM Imperial bilang board member digdi sa 3rd District ang nagsalida si dating City Councilor Jerry Palmiano kan Ligao City. Primero, minapaabot siya nin bulaos na pagpapasalamat sa mga taga-tercer distrito sa tiwala sa boto na nakuha niya, kaya siya nailihir bilang bagong ilihidong board member kan 3rd District. Ikadua, magdidepende sa caucus rinda sa Hulyo, primerong sesyon, kaan panibagong setup kan sangguniang panlalawigan kung anong komitiba ani tatao sa saya. Pero kung siya na apoton personal, gusto niyang kaputan sa sangguniang panlalawigan Committee on Agriculture sa pagsabing ang sayang experience ay nadalan kompleto may kinaraman sa agriculture. Orog pang mayoriya digdi sa 3rd District ang source kan pagkabuhay agrikultura. Nangugunta si board member elect
Jerry Palmiano. Ano kita sa gudang palalawigan? Ano dito sa gudang palungsod? Tayo naman, hinihintay, ihalat pa. So kung ano ang magiging caucus may, kung anong mga komitiba na itatao. Siguro naman, bago naman buon ang session may sa July 1, magkaka-istorya na kami kung ano ang mga dapat may komitiba na may tataw sa Samuya. Okay, so ano sa personal mo ko anong gusto mong kumite? Ako pa, taro akong farmer. So, dakula ang mga kabasan ko man. So, ako talaga, kung makatabang, magiging effective ako. Kung papayag sila, kaurunod na, kung pwede, sa agriculture. Kasi yan ang talagang paborito ko man na field. Si board member Jerry Palmiano, Tabi Director. So kung yung kaso tabi, G, mangyari yan, si Palmiano, farmer palan, so kung makuha niya sa Committee on Agriculture, sasalidahan niya si kinatawan Jesap. Tama nagkakapot kan Committee on Agriculture presenting niyan. Ano ba ka? Oh. Depende yan sa ororo ninda sa sanggunian kung ano. Niya ito. O takon alimbawa babasihan mananggad si kinatawan elect Palmiano talagang para uma siya. Di kabisado niya ang sitwasyon. Kabisado niya ang sitwasyon sa farming. Matabuton mo ini talagang mga panuulugon pang farmer. Ayo. Maiwasan kabaasan ka nito din sa mga trabahong pang agrikultura. O di sabot niya an in and out sa agriculture. Yes. Pwede mananggad. Pwede. Mag-ororo na sa nasinda dyan. Oo. Okay, sige. Okay. So yan Tabi Direktoran sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Mabalos tabi Jimmy Boy sa mga dugang na istorya halid dyan sa luwas. Mientras tanto, good morning palantabi kay Jorge Alpuente Almelia. Good morning tabi. Kay Maria Polerio Grulio. Good morning. Kay Madam Evelyn Gaudinio. Yan. Tapos Annalie Llamoso Doplo. Pa-shout out po sa family ko dyan sa Bugtong, Legazpi City. Greetings from Dammam, Saudi Arabia. Good morning tabi na dyan sa Bugtong. Alay sa Dammam, Saudi kay Annalie Llamoso Dupio. And kay Judy Locrida, good morning po. Miles Lolo, good morning po. Louie Ariola, good morning tabi. Kay Mading Joe Abache, good morning tabi. Kay Glenda Banta, Hirit po, sir. Good morning. Please greet happy 82nd birthday to Alberto Banta of Tinago, San Andres, Santo Domingo, Albay. From Glenda and Karen of Kalasara, Ginubatan, Albay. Salamat po. Okay, sige. Dapat kita sa First District si Jomar Bien. Jomar Kamen. Salamat direct. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta basado sa police blotter sa Banuan, Malinaw. Sarong lalaki ang arestado dahilan sa sentensyado na ini sa sarong kaso na kaipuan niya ng pagserbihan sa karsel. Ang suspitsado na naarestar kasudma kan mga miyembros kan Malinaw Police iyo si Edwin Calyos, 46 anyos, soltero, asin residente kan Purok 5 Barangay Comun Malinaw Albay. Si Calyos igwang enotang pinagampang na kaso na may pagbalgar sa Republic Act 10593 o itong pagpuputol kan puon kanyog kanakalis na Abril 29 ang korte nagpaluwas na ni mandamiento de aresto kontra sa iya dahil ta sentensyado na siya sa kasong ini. Alagaday siya pa nag-pre-hears sa pag-resolution kan korte kung kaya
matapos na maresibikan mga pulis an warrant of arrest tulos nindang binisita an residensya kan suspitsado sa Barangay Kumon, Kasulma. Asin isinirbi an warrant of arrest tangani na magserbi naman siya kan sentensya sa naunang bita na kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Mabalang sabi, Jomar, sa mga istorya manhali dyan sa Primer Distrito, Canalbay, nagdara sa oras na 20 minutos bago mag-alas 6. Good morning, Tabi, kay Doktor, Doktor, kay Ira Joneda Dichoso. Good morning, everyone. Aliman kay Bing Yamagishi, good morning po. Kay Chard De Vera, good morning po. Pakigreet man po mga tugang ko na nasa Kuwait. Madovidia De Vera, Simeon Iplok, Skiwing De Vera, greetings from Kuwait. And kay Richard De Vera, good morning, Tabi. Okay, sige. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equals sign dahon. Dahon equals sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equals sign nature protected letter U.
Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equal sign. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Saan man sa ating bayan, DZGB lagi naiigan. Hindi lang radyo na laging hanap ko, GB anytime, anywhere. GB ang gustong-gusto, GB ang paborito, GB laging hanap ko, GB anytime, anywhere. Basta GB kami, ano? Anytime, anywhere. Okay, sige, 15 minutos po bago mag alas 6 din pagkaaga. May inito na? Oh. Ato na ta, may obituary na si Daniel Orense. Ato na ta, may yun na digiso. Oh. Okay. Go ahead, ano? Go ahead na. Ngayon, sa aga pong, ano po ko pinapaikuan mga amigo, kaklase sa Divine World High School kayo ito, sa Aquinas, tapos sa pangkatrabaho dyan sa DPWH, Pertindian District, na ang lubong po ni Martes Bailio Maniago. Sa aga pong, sa agang-aga, pagkatapos kang 10:30 misa sa San Ramon Nonato Church sa Tagas. Iyo po, ang lubong po gibon sa Pristine Memorial Gardens. Pero po ngayon nabanggi, magkagawa po kay Alpha Pi Omega Necrological Rites duman sa arong po ninda, alas 7 po. Kaya gabos pong members ng APO na kung pwede magtulungan kita, tatawan sa kan last night sa tuyang tugang na si Sis Martes. Mabutong ba kayo ni si Celta? Iyo. Namin video mo rin si... Daig pa. Siya po kang PIO, kang First Engineering District. Kaya nagmapo nga kami ngayon sa APO na namaharap na si Tess Bailio Maniago. Okay. Po, sa aga po ang lubong, Sabado, pagkatapos kang 10:30 Mass sa San Ramon Nonato Church sa Tagas. Tapos po, uwi na banggi, alas 7, magkikigwa po kay Alpha Pi Omega Necro Rite duman sa iyang harong. Iyo. May you rest in peace. We will miss you. We love you. From Alpha Pi Omega, Brother Dano Orense. Nakikidumamay po. Okay. Sige. Okay. Salamat. Mabalos. All right. Sige. Okay. Sige. Good morning po, gararay sa gabos na mga nakatutok sa DZGB News Online, wherever you are. Ayan, maski sa man tabi ka mo, nakatutok sa DZGB, salamat na maritabi sa sendong pag-antabay digdi sa Radio DZGB ngunya na pagkaagang ini. Okay? Di kumusta na tabi sa mga magayon ang pait ngunyan lugod Ronald Baldo na nagtarabangan sa mga nagkarandidato, lalo na sa mga nanggarana duman sa Operation Baklas. Sa mga nagkadaraog, dahil naman nag-intindi na magtabang lamang aralion sa mga tarps, mostly kan mga
nagtarabang sa mga nanggarana. Ngarali o makatabang lamang ngaya sa paglimpya sa kapalibutan. Although, day pa man na sa Rome. Ha? Day pa man na sa Rome. So, gabos, lalo na sa mga far-flung areas, bala na magad sa mga kapitan, mag-iro dyan, nag-aralion sa mga tarps dyan, na ibinurugtak sa lugar ninda. So mga tarp, mga plastic bagay ito, then hindi tabi ipagtapok sa kung sain-sain. Tayan bagang plastic, aluyo noon iyan na matunaw. Ilalo na da ipagbarabad sa salog. Da pwede pagsuloon. Ngano ang gibong na kayan? I-recycle. Pwede yan i-recycle. So mga 2x2 na maray pa, kung aralaba man na yan, pwede yan pakinabangan. Da ipagatong. Takanugon. Iyo, okay. Yung mga paso, pagkapaunod kan DNR, kan DILG, kan COMELEC, kan mga LGU, na Operation Linis, Anpahit. Digdi sila gas pinailing ta, dyan sa park. Wara na dyan. Pero so mga inarali, yaw dyan nagpakatambak. Ano pa yan? Aakuton pa yan. Hindi ako lang kung sa indadaraon iyan. Dapat may designated area kung halimbawa pwede na pwede i-recycle gibong giliw na plastic bako mga plastic baga pwede i-recycle so mga pako pwede pa ito mapakinabangan pero ang kilong pako ang pwede nitong makuha dyan so mga bala inda kung ano na ang pahit ka ito Okay. Good morning kay amigong Dr. Nats Rimpilyo. Ano daan pahit? Ano, Doc Nats, ang pahit? Mapashare ako sa imo dyan. At magro-restorya lamang kita kung ano na ang mga pahit. Kung bakanti ka. Magkapi-kapi lamang kita, Doc Nats. Taloy na dahil lamang kita nag-urampangan. Lalo na so kan panahon kan pandemya buda so panahon kan pirilian yang katabi sa ano mo sa area mo Doc Nats ta agi ang taga-taod-taod yan nakamonitor si Doc Nats matibay ining doktor gusto na sana basta na, Doc Nats, kung bakanti ka dyan sa area mo, mapashare lamang kita dyan sa mo. Yan ang mainiripta ko na noon mga latest na informasyon. Bako na so may relasyon sa nakaagi, no? Di, kung ano mga developers na pwedeng pakinabangan, lalo na ngayon na ang pandemya, yaong pa manggiraray. Bata sabi ba kan interagency task force na malamang na magkaigwanin shorts gilayon 2 weeks after election. Dalanta sa mga events ka to, pigsasabi ta mga super spreader, karampanyahan, supagborutuan, suro urumol-umol sa mga tao. Ilingon tayo, taan pigapod na paghinsa, incubation period, mga pirang aldaw tabi yan. Sana dahi man lugod, magkaigo ki swords, ang kaso kan COVID. Takon 2 weeks from now, malamang end of May malangkaw na naman ang kaso. Sana na iman. Takot na man maglangkaw, buot sabihon, protehido pa sa mga tao. Lalo na sa mga
nagpa-booster na. Iyo, pwedeng araw kayan ang sitwasyon. Sana dahil naman lugod magdakol ini mga kasong ini. Iyo po. Okay. O, sige. Kasi bago naunabihan ni Al na ngaya, dalan kan medyo turos na ang restriction na ipinapasunod, uso na naman ngunyan sa mga aktibidades. That's true. After 2 years na dahil nangyari sa mga May festivities, ngunyan balik na naman. Bot sabi yung tatabi ining Aurora, Santa Cruzan, Flores de Mayo, ang mga peristahan, mga reunion, riyao na naman tabi iyan. Pero still dapat obserbaran ta ang health protocols tabi. Obserbaran ta ang health protocols ta dai patapos ang laban kontra sa COVID-19. Iyo, urmol-umol na naman ta, pista baya, minsan rilingaw na sa mga health protocols. Dahil na nagagaramit kay face mask, ang social distancing, dahil na, minsan, dahil na nagagaramit kay alcohol. Likay manggirari kita tabi, sabi nga na kayan, dahil pa kita nakasiguro kung tapos na ining pandemyang ini. Makidumang atindir nga kita sa mga pagteripon. Maski nga na sa Aurora, ini mga Santa Cruz na ini, maili mo dyan, pagkabanggi baga. Bata, kaugmaan bagayan na nalgan mga aki, ang Santa Cruzan o Aurora, sa mga aki iyan, nata, inagi mo yan nalgan mga panahon, na igwa ka man kapot-kapot na parol. Kaya ito, pag sinabing triangle, ano po kayan, Bix. Bix na parol kaya. Tapos, may star, kung ano-ano. So, mga pigapod tang kahoy-kahoy. Ang nagpakasabit dyan, mga dulce, mga chichirya, gabos. Iyon ang buro-barantay kan mga aki. Bantay kan mga aki. Yan. Dahil patapos yung kanta, pinapaburukod na. Nga, Marier? Iwa, kahoy-kahoy nga ni. Anong kahoy-kahoy nga ya? O yan ang mga minaako aki sangakan kahoy. May mga sangasang saralit bagayan. Mga twigs na pig-apod ta. Diyan, bibirugtak sa mga sisarabit sa mga dulce, kung ano-ano. Yan. Anagugulpi diyan, so para kapot kan, kahoy-kahoy. Kapag dinasmagan, na outbalance, natutumbas yung kahoy-kahoy, dumana may nadarapunog sa mga aki. Baka, ini, baka apo ko nga ni, anpahit ka na ko apo ko, pag minalibot na naman sa nag-round bagay sa barangay, sisibot na maluwas naman. Papalo! Ano nga ko noy? Basta nga yata o, mapilang nga kita naman. May tandan. Ugmaw ng mga aki. Pag nagpipirila, may tandan. Inagihan ko man ang kan panahon. Kan saraday pamang kita. Sabi ko, kung yan na panahon kan mga aki, araw kayo na remenes ko sa mga panahon. Sabi ko, kan aki ako, araw magan ang gibo ko.
Nagkakabalyo pati sa ibang barangay. Nagkakabot ako sa may barangay 4, sa 5, pag iyo siya ng buro-barantay, pag mapirila na ngaya, matanda na. Dit na sakripisyo. Kaya so makuapo ko, ugmaon man, na araw kayan anoan. Hindi ko piling pugulan, kan panahon, iyo man na yan so gibo ko. Okay. Bago kita magbarata, dagdagan ito ng istorya ulit dyan sa luwas. Nasa linya si AJ Galero. AJ, kamen! Marinaga direct, marinaaga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta matapos na maging generally peaceful ang nakalihis na eleksyon 2022 digdi sa bilog na Kabikolan. Nagtong asigurasyon ngunyan ang Philippine Army na mas mapahiwason paninda ang sa indang espersos kontra sa insurhensya o kaya mga makateroristang grupo. Iningunyan ang sinabi ni Major General Alex Duna ang pamayo ka 9th Infantry Division ka na Philippine Army asin man ang pamayo ka na Joint Task Force Bicolandia kung saan padagos nindang papakusugon magkakanigong espersos ninda may kinaaraman sa siring na bagay. Sigun sa iya ka na nakalihis na eleksyon nangyari sa Villar Albay na nagpulgulan man asin dahil man nagkausa ni na dakulang kariribukan sa tuyang kapalibutan. Isa na minapatunay na talagang mahigot pa ang sendang monitoring may kinaaraman sa siring na bagay. Sigun sa iya padagos na nakikipagtabangan ngunyan sa mga komunidad asin mga LGU tangan na maaraman kung saan pang mga lugar ang iguanin influensya kan mga CTG o kaya Communist Terrorist Group. Sinabi pa ni Major General Luna na padagos man ang sendang ensayo sa mga personahes tangan na sendang maging handa may kinaraman sa siring na bagay. Itabi direct ang mga informasyon ang Galero, DZGB. Mapalusabi ang sa mga dagdag na istorya man halit dyan sa luwas. Sige, mabalik po kita para sa tuyang pagbabareta. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Maray na aga mga tugaw ya po ang mga baretang unyan na Biyernes. Petsa 13 kan Mayo 2022. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagtao nin award sa mga smoke-free establishments, akadim asin barangay, ipagpapadagos giraray kan Legazpi City Health Office. Alcalde Baldo kan Kamalig nagtugon sa sanitation team na ipasunod na ang massive disinfection sa mga eskwelahan para sa face-to-face classes. Sa lado national, motion for reconsideration o kaya petition na deklarar si BBM bilang nuisance candidate, ibinasura kan COMELEC.
proklamasyon sa mga nangganang kandidato para senador, posibleng gibuhon sa masunod na semana. 27 election-related incidents nangyari sa Aldao mismo kan Peralian. Detalles kan Barata. Enot sa lado lokal. Ipagpapadagos giraray kan Legazpi City Health Office ang pagtaonin award as in recognition sa mga 100% smoke-free establishments, offices, akadim as in barangay ngonya na taon. Ini naging resulta kang ginibong Interagency Smoke-Free Committee meeting ni may kamauotan na mapakusog as in mapahiwas ang mga advokasya, kampanya as in pagtaong ngipon sa smoking ordinance kan syudad. Sigun kay City Health Office Chief Dr. Alec Fulbert Heliago, kay puwa na mapalangkaw ang kaaraman asin awareness kan publiko mananangod sa epekto kan paninigarilyo sa sendang salud asin sa miyembro kan komunidad, partikular na sa mga bados, senior citizens, mga aki asin iba pang karibanan sa pigaapod na vulnerable sector. May aras lang daw, dagdag na bareta ulit dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens, kamen. Nangapudan mismo si Regional Director Herbie Aguas kana Department of Tourism na i-report ang sa indang dating Facebook page na Exciting Bicol dahilan ta nalaog ini ninsarong daipa mamidpita na hacker na nagpo-post nin mga kung ano-anong mga content na bako manangay sa saindang opisina. Ini ang advisory na ipinagpaluwas ni Aguas na kung sa inigwasinda ni panibagong Facebook page na pinag-upload na Department of Tourism Region 5 na iyon na lang daw sana ito un-follow dahil ang tanyaon na ito dumaan nakapalaman ang mga manlaylay na mga updates sa saindang opisina. Sa ipamasabutan kung maibabalik pa ang siring na bagay sa saindang opisina at pagkatapos na malaog ini nasabing hacker na nagresulta sa pagmonitor kan DZGB niyo sa pagbisita mismo sa Facebook page kung ano-anong mga video nagruluwas sa mga nasambitan ng mga content duman. Kung kaya sa siring na bagay, ang mga impormasyon, lalo na ang mga iba pa mga transaksyonnes, magkapag-coordinal sa nadaw sa mga manlain-lain na mga opisina sa indang departamento, digdi sa Regional Center sa Canrawis. Dahilan ta ay naabiso ng publiko na dahil dapat malukukan na mga siring na mga persona dahilan ta sindaman padagos man ganyan sa pagkakampanya kan sa sindaman na pinibagong Facebook page na ipromotiran mga manlain-lain na mga aktibidad arog ka na motorcycle tourism nagikibuhon sa mga masunod na aldaw. Mga dagdag na bareta, halis sa Regional Center site, ako po sa LTV. May aras tanto dumakita sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Kakamali siya si Deputy Chief of Police Armando Ribali kan ginubatan PNP na igwanin mga hobin pang persona, mga Tagalog, ang lingwahe, ang mga nagdudulok sa mga headquarter, arog digdi sa ginubatan PNP, nagpapabakal, nagtatangro nin mga bagay-bagay, arog kan keychain na sinibapang bagay, arog kan mga paraphernalia sa cellphone, mga makulitunon. Anipig nga ngalas kan Deputy Chief of Police bako sa nasarong base hindi pinasyaran kan mga ini kundi nagkapirang basis maniba-ibang persona pero para rehas ang negosyo. Dahil na nakatihos ang Deputy Chief of Police pighapot ang mga ini sa kunata mga police headquarter ang pinagtutuyo kan mga ini na laugon para tangroon pabakalan ang mga police asin pigapot kun mga taga-sain an mga ini dahil man masimbag ko nata police headquarter an market ninda mantang na pagaraman na dakulda ini mga hobinis hali pa sa region 2 an bagay nini may halong pagdududa nasabing opisyal kan PNP sa pagsabing natatanakarantos an mga inidigdi na hali pa sa rayo na region
baka nagkukondusiran mga ininin surveillance gamit ang printera na negosyo. Nagpapasiguro ang ginubatan PNP urog pang sarong base. May nag-upod sa saindang hotline matanga sa banggi, nag-informar na may binadil asin naghagad nin presensya ni na pulis kung saan kan pigahapot na kan mga detalyes kung saan parte o lugar kan pinangyarihan biglang pinutol ang linya sa komunikasyon sa ngunyan pasiguro sa seguridad ang ginubatan PNP sa mga malisyang ini digdi sa kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy na salita DZGB News. Mientras tanto, dagdag pang bareta alit dyan sa luwas si Joshua Bino. Joshua, kamen. Padagos ang pag-aadal kan draga PNP tangani aramon ang oras asin lugar kung saan kadalasan nangyayari ang mga kriminalidad digdi sa banwaan kan daraga. Sigun sa tagapagtaram kan daraga PNP na si Police Staff Sergeant Maranjes Rico, ngunyan natapos na ang eleksyon, ang mahigot na kasuguan kan sa indang hepe na si Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita, iyo ang pakusugod ang deployment asin paglibot kan sa indang mga plainclothes personnel na membro kan sa indang intelligence operative, tangani magmanman sa palibot asin aramon ang identifikasyon kan mga personang embwelto sa mga krimen urog na ang mga kaso ning panahabas digdi sa banwaan kan daraga. Apwera digdi, mas papahiguton man ang pagbabantay kan sa indang pigaapod na Knights of the Night Project kung saan ang mga nakadesignar na personahes kan pulisya, buro bangging maglilibot sa mga buro barangay kay iba ang mga public safety officers asin mga barangay tanod tangani masiguro ang kaligtasan asin mapreventeran ang posibilidad nin anuman na krimen. Iyan ang dagdag na bareta, Joshua Bino, DZGB. Meras tanto si Hans Galero may dagdag man na istorya. Hans, kamen. Matapos na magtutok ni Marhay ang Philippine National Police o PNP Bicol sa pangingenot ni Regional Director, Police Brigadier General Mario Reyes sa pagkakanigong pagtaonin na atensyon asin pasiorte na seguridad sa satuyang sa bilog na Kabikola na nag-provisa ngunyan na PRO 5 kay Police Regional Office 5 na matutok man sindangon yan sa community service. Ehep to di ang pagbisita naman ni Police Brigadier General Reyes sa Manila na partekan Kabikolan para sa iyang proyektong 4-piece ni Mario o kaya ng paso at 50 sa palikuran sa pamayanan. Sa paagikan na programang ini, nagtatausin ni na mga comfort room sa manlain-lain ng mga komunidad, lalo na sa mga harayong lugar digdi sa Kabikolan. Sigun sa iya, ini saro sa mga paagitangan na makataonin solusyon sa kakulangan sa siring na pasilidad asin magayon na sanitasyon, pati na hygiene kan mga beneficiaryo. Pero kaya padagos naman nguyan ang pagpundusirin din ng mga tree planting activities tanganin na mga tabang man sa tuyang kapalibutan. Sinabi ni Reyes na nakikipagtabangan sindangunyan sa mga LGUs asin man mga residentes kan komunidad tanganin na mariilisan at kagayunan asin trayumpo kan sharing na bagay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DZGB. Meras tanto si Al Armario may dagdag man na istorya. Al, kamen. Talaga, aktibo talaga ngunyan ang mga checkpoint kan PNP partisipasyon na tibad lalong maghibog ang mga nagprotesta sa panggana ni Bongbong Marcos bilang presidente. Siring sa inot ng pinalawas sa informasyon kan PNP Higher Command, bigan disiparaninda na tibaad sa kayan kan mga kontra-gobyerno ang sentimiento kan publiko laban kay Marcos, kaya may mga nangyayaring protesta sa iba-ibang lugar. Piring ka nangyayari digdi sa Piñaranda Park kan Sarong Aldao. Kaya ngunyan full alert ang mga pulis bigubantayan ang iba-ibang lugar para siguro na dahil malulusutan kan mga may planong gatungan ang sentimento kan mga pro-Leni asin anti-Marcos. Kaya nareparo na aktibo ngunyan ang mga checkpoint kan pulis. Alarmario, DZGB. Meras tanto dagdag pang bareta ali manggirari dyan sa luwas sa 1st District si Jomar Bien. Jomar, kamen. Salamat, Direk. Pinasalamatan ni Mayor Lenny Siriola kan Malinaw ang 11,555 mga taga Malinaw na nagsuporta sa iya o nagboto kan nakalis na eleksyon
sa iyang pahayag, sa iyang sinabi na mas kinangani na Pierre de Sinda dakulaan sa iyang pagmibid sa mga pagrespeto asin padagos na suporta na itinaok na mga taga-Malinaw sa iyang mga proyekto digdi sa saindang Banuaan. Nahiling niya manda ang grabing suporta kan mga taga-Malinaw sa pinagbunidang mga meeting de avance house to house kanakaging kampanya asin dakulamanan sa iyang pagrekonisir sa mga o pagrekognisar digdi sa suporta na itinokan mga volunteers na ipinaglaban siya hanggang sa ultimong aldaw kan kampanya. Sa ibong kaini, sinabi kan alkalde na mas kinangani na Pierre de Sinda padagos niyang ilalaban o maninindugan para sa tama asin mataunin maray na serbisyo sa Banuaan kan Malinaw. Ultimamente sa iyang mensahe, sa iyang sinabi o hinagad sa mga taga-Malinaw na suportaran man ang apat na mga miyembro kan Sanggunian Bayan na o apat na mga miyembro kan sa iyang partido na nakalaog o nailir giraray sa Sanggunian Bayan. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Ang iba pang detalles kan Bareta pagkatapos giraray kay ini. Aaray pero di bibigay. Hardilin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multisarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy jumpstart your day, Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all days office, sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Pitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plenex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan par-excited. Parix Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para par-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Par-excited. Parix Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal in all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Detalles Cambareta sa Lado Nacional. Ibinasura kan COMELEC ang motion na minaapilar sa pagbasura sa petisyon na ideklarar si Bongbong Marcos bilang nuisance candidate sa nakaaging eleksyon. Sa sarong resolution, sinabi kan full body na ang petitioner na si Danilo Lihay nagpalyar na maglatag din mga bagong argumento sa sayang apelasyon. Sa inbang desisyon na ipinaluwas kan COMELEC, ini pirmado ninda COMELEC Chair sa Damen Pangarungan, Commissioner Socorro Inting, Marlon Casquejo, Aimee Ferolino, Ray Bulay, asin Aimee Torrefranca Neri. Nag-inhibit man si Commissioner George Garcia sa kaso dalanta dati niyang kliyente si Marcos. Plano kan COMELEC na proklamar ang mga nanggaranang senador sa nakaaging eleksyon sa Mayo 9 sa masunod na semana. Sinabi ni COMELEC spokesperson John Ray
Laudiangco na ang sendang optimistic projection na pwedeng mangyari ang proklamasyon sa masunod na semana. Sayang ipinaliwanag na nasa 82 na kan 173 na Certificate of Canvass ang nabilang na ninda, mantang bibilangon pa ang natatadang mga COC. Idinugan pa man ni Laudiangco na bako man gabos kan mga COC hali sa overseas voting ang ipapadara electronically dalang tanibakan mga ini personal na dadarahon sa National Board of Canvassers. Mga election-related incidents ang nangyari sa aldaw mismo kan eleksyon kan Mayo 9. Sinabi ni DILG Secretary Eduardo Año na 7 katao ang nagadaan sa nasabing mga insidente mantang 33 na iba pa ang irido. Sa nasabing bilang, 11 ang pambabadil asin panggugulpi sa Albay, Negros Oriental, Cotabato City, Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan asin Zamboanga del Norte. Sarong Granada, ang pinapusngak sa Maguindanao, asin Cotabato, mantang igwaman nin pagpapaura nin mga bala sa Basilan. Ipapasunod kan Philippine National Police ang maximum tolerance sa mga maprotesta kontra sa mga issues may koneksyon sa ginibong eleksyon. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na si PNP Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao nagpulos nin orden sa sendang mga tauhan na nagsasabi na ang mga mabantay sa gigibo na protesta ipapasunod ang maximum tolerance. Sa ayon sinabi na sisiguro man kan pulisya ang seguridad kan mga aktibidades asin imamanehar ang sitwasyon sa trafiko sa kapalibutan kan lugar na gigibuhan kan mga protesta. Nagparumdom ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting sa publiko na mag-ingat sa pagpapalakop nin mga bako verifikadong informasyon na makausa nin pagduda sa minatapos pa sa ng eleksyon kan Mayo 9. Kasabi kay ni pinimutikan ni PPCRV National Chair Myla Villanueva na nangyaring irregularidad sa minatapos pa sa ng eleksyon matapos magpalos nin pahayag ang mga eksperto mananagon sa issue kan 68 to 32 ratio na bilang kan mga boto sa presumidong Presidente Bongbong Marcos asin Vice Presidente Leni Robredo. Sa pag-aadal kan mga matematisyan hali sa Ateneo de Manila University, pare-pareho ang pag-abot kan mga bilang dalanta ipinapairarom kani ang national vote sa nabasiman sa random pattern kan pagpapadala ng election result. Dapat nang ilatag kan kampo ni dating o ni leading presidential candidate Bongbong Marcos ang plano kani kung paano papamahalaan ang ekonomiya para masimbagan ang mga kaaditan sa pagpalis ng bagong administrasyon sa nasyon. Sinabi ni Socio-Economic Planning Secretary asin NEDA Chief Carl Kendrick Chua na siguradong magkakaigwa nin pagbabago. Ini kasunod kang pahayag ni RCBC Chief Economist Michael Ricafort na ang mga investors nasa wait-and-see attitude mantang pigalat ang detalyas kan regulasyon o polisiya kan masunod na presidente o reforma kan magiging primerong sangkatos dia sa opisina asin kung saray risay ang magiging miyembro kan bagong economic team.
Nagbilog na ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ng Transition Committee na mataunin kasiguraduhan na matuninong na pagpalis kan poder sa Hunyo 30. Sinabi ni Executive Secretary Salvador Medialdea na nagpulos na si Duterte ng Administrative Order No. 47 para sa pagbilog ng Presidential Transition Committee. Sa iyong ipinaliwanag na ang PTC, iyon mareparo sa implementasyon kan transition activities kan gobyerno asin siguroon man na ang pagatod kan serbisyo sa publiko mantenidong dai mauulang. Barata sa lado ng Karawat. Si De La Salle University star Justin Baltasar, asin PhilAm forward Brandon Ganuelas Roser, iyong kariba sa mga nangangenot na prospect para sa tauna na PBA Rookie Draft. Sinabi kan PBA na 75 mga players ang nagsumiter kan sendang aplikasyon bago man magtapos ang deadline kan Mayo 7. Kariba sa mga aplikante sinda Roser, Jeremiah Gray, asin Cedric Bearfield, Seriman. Ang mga foreign o foreign prospect na kinakaipuan na magsumiter ng Philippine passport ang aning maging kwalifikado sa draft. Ang final na listahan kan mga eligible applicants ipapaluwas ngunyan aldaw. Mantag ang PBA draft combine mangyayari o matatapos man ngunyan aldaw si Riman. Ang PBA rookie draft itinalaan sa Mayo 15. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Iyan mga tugang detalles kan mga bareta ngunyan Biyernes. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardela, Angel Mustasa sa Newsbase, Megaforce Patrol, asin Ronald Baldo sa Lado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inong pagantabay. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo,
mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe, I'm feeling old. Sa McDo, always yan ang feeling ko. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility na APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga ilegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. GB, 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 GB. Number 1.
Mabalos sabi, Nald, sige, 22 minutos po bago mag-alas 7. Nin pagkaaga digdi sa morning hirit sa Radio DZGB. Yan. Mainito na tulos, Nald. Ade, alawin ko niya na daw kaysa sa banggi. Talagang napipilta na init kan summer. Ade, naod yan. Kundi ako nasa Salagaro, ang taramon kan pag-asa, anong unyan La Nina. La Nina, o sabihon, alawig na taginit. Takon El Nino, mauran, matubig. El Nino pala nan baliktad. El Nino mainit. Pag La Nina, mauran, matubig. Ayan. Okay. Anyway, dakul mo niyang mga events na pwedeng garibuho naman, aprobitsaran ta, init ka na panahon. Okay. Ngunyan tayo, Baldo, may plano ka sa Disyembre? Purpunduin daw ngayon ako kaan na mga plano-plano mo sa Disyembre. May ano sa Disyembre? Oo. Okay. Barangay election, buda SK election. Nata ngaya. Una ko ngaya extended so barangay. Daiman po, unless otherwise, yung 19th Congress mag-aprobar nin lay extending the term of office kan mga barangay officials. Kung daiman, tuloy ang barangay eleksyon sa Disyembre. Nagpaparalano sa iba? Nagpaparalano na sa iba na ngaya kandidato. Okay lang iyan. Maski problema yan. Lalo na ngaya so mga nagsuruporta sa mga nanggarana. Nga, boss, ako mga leader mo sa barangay. O ngunyan, nagpaplano ngaya ako na magkandidato. Idakul ang mga leader, ipapaaging una sa konbensyon. Duman nga sa araw kaning barangay, tadakul ka mo dyan, sisa ang pinaka-kwalipikado dyan. Uni ngaya, hindi paano siya mapili? Kagawad ka sa nangyan, Inda sana, Kaya si ibang ngunyan, nag-iisip-isip na kung ano ang plano ninda. Pag-abot ka mga aldaw, magkiproblema yan. Nagsisiwit kining ito natagaro, yan. Makusugon man, okay, sige. So, magprepara na tabi, sa mga nag-i-receive na magkandidato sa maabot na Disyembre. Kung ibubusol duman sa Kongreso, taigwa na kaining pending bill duman sa Kongreso na nagahagad na kung pwede gibuhon ang barangay and SK election sa 2024. Ma-extend na naman. Tapos pag 2025, midterm election na naman. Di man ito nakapasar so proposed bill
na extend so term kan mga barangay officials. Masesyon naman ang Kongreso June bago magtapos ang 18 Congress, bago magtukaw ang masunod na administrasyon. Di naman yun yan matatawang ki-priority because kadakol ki mga bills ang dapat na matawang ki-priority. Bago man lusad sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. Nagkapara pa mga priority bills ang piglalauman na pipirmahan in tulo bago si Digong maglusad sa pwesto. And ini extension kan mga barangay officials malamang dai naman ini matatawanin priority kan Kongreso. Makapasermon ini sa House, pag-abot sa Senado, di tapi sigurado. Tama naman kayo, perang taon naman so, ang term of office baga, sa barangay, tuluman sa ng taon, supposedly nga ni, dapat may eleksyon na. No, dahil nangyari. Paano sa mga barangay officials na yan ang maluya man ang performance. Di siyempre, muya naman kan mga residentes ninyo na salidahan kaya kay bago. May mga napipisil naman sinda mga bago. Okay. Good morning po kay Louie Ariola. Ayan. Kay siya ni sabi ni Glenda Banta, pa-shout out po kay Mama Tess, Tatay Bert, and Gagay sa Tinago, San Andres, Santo Domingo, Albay. Kay Ira Juneda Dichoso, good morning everyone. Kay Bing Yamagishi, good morning po, salamat abi. Kay Elgita Alim Briones, good morning. Good morning. Happy birthday kay Huban Ate kan Estanza, ali kay Chi Ate. Kay Dennis Anyonueve, good morning sa gabos na tropa kan Backup Force Albay Chapter, Provincial Force Commander. Kay Emelina Castuera Ludana, watching from Porok 4, Bagong Bayan, Daraga Albay. And shout out po sa gabos na taga BUCE Cluster 1, watching from Camp Simeon Ola, Legazpi City. Halini kay Sidud kay Dudes Iningrulyo pala. Binaraligtad. Okay. Good morning kay Pading Kiko Prado, back to San Jose, California, listening right now. Naguli ni si Pading Kiko Prado, digdi sa Albay. Uning pirang simana na siya. Bago mag-eleksyon, nakabalik na duman sa San Jose, California. Salamat tabi, Pading Kiko Prado. Salamat na maray tabi. Although di kita nag-irlingan, sabi nga ni Sir Ardes, ngaya, nagturuparan nga kami. Tini si Sir Ardes, si Kiko, and iba pa, mga tennis player ini, nagturuparan sinda bago maghali. Di may kami nakasabay ni Pading Jerry Grecia sa pag-arampangan, pag-kurumustahan. Okay. Kay Maria Gracia Uha, watching from Kuwait. Good morning kay Christopher Adike. Natibay na si Tope.
Emmy Aspi Cordial, Kiambao, good morning po. Okay. Pakiabot tabi, mano, sa sakuyang condolence sa Manago, Bahilyo, o Maniago, Bahilyo family. Sabi ni Brad Dano, Caro. Okay. Good morning, sabi tabi, Dano, Caro. And kay Susan Romero, good morning sa Gabos. God bless. Kay Manay Anita Armstrong, watching from Melbourne, Australia. Kumusta ka na tabi, Manay Anita? Taga dyan ini sa Moya, sa Banyadero. Yaon siya ngunyan sa Melbourne, Australia. Okay? O sige. O yan ang mga nagpaabot sa tuya ni mga greetings digdi po sa Radio DZGB ngunyan na pagkaagang ini. Basta keep safe always, sabi nga na kaya, ano? Okay, sige. Bueno, kasuwapon, salamat palang tabi. Kasuwapon, napasar kita dyan sa Barangay Tuburan, Ligao City, para sa recognition day kan mga trainees sa Bureau of Fire Protection. Yan. Maringa ni Taybaldo ta inabutan ko pa man. So, event. Pero tapos na. Tapos na si event. Kala City nagpuon pa lang so activity. Nakaduman ako, nakaabot ako, taod-taod na. Tayo siyempre nagbareta pa kita kasuwapon. Ayan. Mga maugmaw so mga magurang, pati na so mga agum, kan mga trainees. Ta after several months, nagkaturoparan manggiraray sinda. Dahil mo na magkamerid bidan ni Kiyosto Taybaldo so trainees. Mga maitom na. Atang yung mga itom. Sa training, siyempre, minsan perang oras kang balad sa init. Nagapat-apat kita duman sa mga yaon duman. Kumusta naman niya ako, sir, anpahit? Di man niya ako ki mga untoward incident or ano man ang mga pangyayari. Di man nga safe man nga sa mga trainees. Okay man ang mga trainees ngaya. Kasi siyempre sa sobrang init, ano ba kaya pwedeng mag-collapse? Pero di man ngaya. Okay man. Salamat na maritabi. After a month gayod pa, baka magpagkatapos sa sindang training and hopefully magkagraduar naman sinda. Yan. Ang sabi, mga end of June gayod or pwede pang makalampas tapos na kan training. Kaso po, would sabihon, fully recognized na sinda sa Bureau of Fire Protection. Si Director Ricardo Perdigonso naging guest of honor. Ginibo naman sa open field. May waso dito, itong pigibuan kasuwapon kan event, yuto sudaga na ipigdunar kan Ligao LGU para bugtakan kay mga training facilities sa Bureau of Fire Protection. Iyan na dyan sa Tuburan Regional Training Center, extension kan National Training Institute duman sa Canlubang, Laguna, sa South Luzon. Sabi nga ni, may mga masunod na events na sa ibang mga trainees from other region pwedeng dyan nagibuhon ang sendang
training. Tinapot ko kay Susaro kan proclamation si Kong Didi Cabredo. Sabi ko kung itong pigdonar nindong daga sa Bureau of Fire, ano na ang plano kayo? Babugtakan ki mga facilities para sa training. May was talaga. Pero itong hektarya, tamang-tama na dito para sa mga training. Kung alabaw, nakulonon ang trainees, doon pwede na. Sa likod sila itong mamais, may tinampo, sa dit na tinampo, palaog duman, may was. Okay man. Pigilin ko kasuwapon, sabi ko, tamang-tama ini kung may mga training. Kasuwapon, after kan recognition, nagkaigwa ki sports fest. Kaya buminalik ako duman, kasabay ko si Daboy, nagdara ako ki yan ang sapatos na pangkawat. May karawat man palang duman so mga trainees. Hindi obligado na magdara duman ki sapatos. Makawat man suaki ko. Ayan. Maugmaon siyempre sa parte ko, sa parte mi, parte kan pamilya na so aki mi, saro duman sa mga kasabay sa mga na-recognize kasuwapon. Salamat na maritabi, and hopefully makatapos naman. Pagkatapos kaya may masarali naman sa inda. 19 tamang gayod and masunod na ma-training man for sa laog nagkaperang aldaw or bulan. Then after which, igwan na naman kimasunod. Sunod-sunod, pahit, tagrabe ngunyan, pangangaipo sa mga uniform personnel. Kaya sige bagaan pag-accept ninda ki aplikasyon, kaya tanganing maipnuan sa pangangaipo. Kaya, okay. Sabi ko naman sa amigo ko, sabi ko siya, one of these days, mapasyar niya ako digdi sa emo. Ayun kaya, mag-restorya lamang niya kita. Okay, iyo, okay. Ako, pero nga, dapat yaong kadigdi. Ayun, siyempre niya ako, mapasyar niya ni. Okay. Mga mabuot man sa mga reyaon duman, na may bidin man kita, di at least okay man. Di naman inda ko lang kung natatawan pa sinda nin pig-apod na weekend pass. But it seems na garo dai gayod ang piga ni taninda is ini pong COVID. Yaw pa gani ang COVID. Kung tatawan niya ki weekend pass, siyempre pwede sinda magruluwas. What if kung mag-igwa ki mga symptoms, di kuquarantine naman, maaloy lugod an sendang training. So might as well then gayod tatawan sinda ki chance na magruruwas-luwas. So mga mabirisita, pwede dumasa na sa gilid from a distance, mailing ninda susendang mga mahal sa buhay na nag-iensayo pa dyan. Okay man yan. At least mailing mo lamang. Iling mo lamang kung may chance na makauron, mas magayon. Nakuro kumusta lamang. Iya po. Okay. O bueno, mga tugang taon-taon tabi, ang sa tuya giraray ng mga bareta.
Usapang rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC